Ala mulat tama pertama yang ngata sisa hari saminggu jumulo martami yang nahom mahita di bagas sarvata ganuk marsada-sada martami yang tamulai selesai. Mari de mahita sa bukede nomor 2 ayat sada dohot ayat tulu. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia, na tumapalangi do tanoon. Amen. Songonod do hatan ni Tuhan Yesus jauh ba, idama, ahu, apala aku sadiri uso-uso sugut di biru-biruku, jala luluak kunasida, songon pangalului ni parmahat di punguanna ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruku akka nama pari ibana. Suang-songon yahu mangalului biru-biruku sugut. Haleluya martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hupangidohami tuho, salehon matuhami toddi hasitongan dohot dame, asa takas suboto hami nasa lomoni roham jala urupi hami mangulahoni sian nasa gugunami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Epistel di pertanyata di Borngenon imana tersurat di Galatia bidutulu ayat 20 sahat tuaya 20 sia mar soring-soring mahita majaha alai taga soroha porsiaon tarhurung dohita di bagasan patik jala dihissu managam ha porsiaon nanaing patadahonon na dope alai dung roha porsiaw ni dangge di gonggomin ni si paroroti hita. Ay Kristusido haporusan hamu sudi hamu naung terdiri tu bagasan Kristus. Alai anggo Kristus na punahamu pinopar ni Abraham dohamu atong jala panean mangihutton baga-bagai
ima sahatna martua ma akan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapi gema korsian wi obat. Mari demehita cabuk gede operatus 10 sada ayat sada 2. Dosamu
Tuhan di Batama nami namarha bangsa di Banua Gijang, puji-pujian dohot hasangapon madiho Tuhan. Allah dengan ibasam nasihat toktong payutiut perdalanan ningul nami, dudut hohosan nami Tuhan jala di hoko hai paso di hami, di pepunguasi niruham hami di bagasat tikion, marhiti todi marpungu hami di bagas jorom, nang di bagas nami bi, madohoti pertanyaan na pinatupan ni huriam sisa halisa minggu na ni hasuhut to ni ganup wek ni tonga-tonga ni huriam. Ali Tuhan di bata tatak mahami sian parlangitan mi dudu marohanami dohot na huilalahami masihol dohami Tuhan pajupang dohot ho ganup tiki ganup akkana masa sahirim dorohanami pangatoyomi di bagasan perdalanan ng ulo nami. Bahat akan nahu pikiri hami. Bahat akan sihol ni rohanami. Doh nasinita ni rohanami. Naing hubabotoho kami tu adupamu Tuhan. Asa marbinotoho nang pinong di botoho. Aliasa hubotohami Tuhan mangido marsaur di bagasan ganu pertanyaan si sonon. Upasat kami ma akan narikot songon sihol ni rohanami di perdalanan ni ulu nami tu lupamu marsa sahalak marhuria nang markeluarga pe alia mang pasu-pasu ma parpungan namion molotung pe di palwaso hami sato kinari neng manangihon hatam na pinatol hasni na posom uluan ni huria nami di resoton amang padita na ibaho pahibul rohanami Tuhan manangihon hatami asa unang disudati akka nanang hupangi duhami i sihol ni rohanami manang lungun ni rohanami doh nanang hupangi duhami tuho Tuhan gabi tertutup si paron nami manangihon barita nauli alai marhiti barita nauli nang pinatol hasina posom gabi torang maparnidan nami nang pakirimon nami di pakokok mi dot holong ni roham nasopa sobo muhami jalan nasopa luaso muhami madalani aka partikiani holan mangasahon pikiran dot gogo nami bi ali Tuhan di bata di bagasan obason di tangiang pangodianon na pinatupan ni huriam di bagasat tikion hutangnya ko kami akan masa na huadupi hami nang ditonga-tonga ni huriam manang ruasmu nungalam tarida muse Tuhan na mangibu-bu COVID di tonga-tonga nami di humaliang nami adong manang napiga ruas ni huriam na terpapar kopi sa pulisia manang varian AHP Tuhan hubigi hami adong manang napiga ruas ni huriam na terpapar COVID ali Tuhan nunang alang asini roham sapala nong di palwaso hami madalani partikian malua hami sian COVID wapasobu mahami Tuhan di bagasan pos ni roha madala ni partikiani dau hami siya COVID holang hami sian pangotak ni sori magui jala pos roha nami Tuhan lehonomu imunitas nadinggan di hami lehonomu di hami gugu na syako asa molotung pe manang marpangotak virus di humalia kami holang mahami siani Tuhan asa di bagasan hai pasok kami toktong
di bagasan las niroha mi toktong jala marpos niroha hami na toktong doho Tuhan mangalihon gugu na baru di hami gabi jupang kekebalan tubuh manang imunitas di pamatang nami bi dauma nasasahit Tuhan sian pamatang nami asiroham nunga lubi 2 tahun hami mangai hinorhon ni panahiti unang paluas musi hami Tuhan mangai hinorhon ni ali Tuhan pasu-pasu ma daging nang partodion nami pasu-pasu ma istirahat nami pasu-pasu nang nahupangak kami Tuhan pasu-pasu pos niroha nami asa marhiti jupang gugu di hamibi tarsunggul hami dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton amang pi pangeribuan di bagasna todo sida butar di rumah sakit Harapan Bunda Yolanda Octavia Hota Barat di rumah sakit Permata amanggi siagian na pemulihan di bagasna inang nyonya butar-butar buru nadap-dap di rumah sakit Tugu Ibu nyonya manurung cimanurung boru si hombing MC hombing inangi boru pajahitan David doh Nadia boru si hombing na isoman di bagasna sida radong do pihak kadongan namin na di bagasan parsahiton los di bagasan pertanyaan pangodianon ujo hami Tuhan hupasatami tuho nasida na di bagasan na hurang sehati asalehonomu hama malum di parsahiton nasida bui nasida hipas pamatang na marhiti akan na di pasu-pasu si panganon na si inumon na dot aka ubat ng paramedis na mangurubi nasida ditiki na jopok malum manasida Tuhan sian parsahiton nasidai ingot hami dia ka program manang rencana ni aka yanakon ni huriam naneng majalo pasu-pasu parbugason Andri Irfan Haryanto Haryanja do Devita Aryani buru marpaung song-song ni nang Julian Frederick Lloyd simajuntak do Trisna Ekawati buru papahan aliamang nang nasida pe huwa kami to dopamu tinaneng majolo pasu-pasu pabagasoni nasida homana paradihon ngulu nasida Tuhan asa tutu nasida mangaradi gabi ama manang ina di tonga-tonga ni keluarga na baru nang pinaujak mi pasu-pasu pangaredo nasida di nanang patupa pesta ujuk tu tiki-tiki naneng ro asa toktong di bagasan las niroha nasida Tuhan laho majalo pasu-pasu pabagason nasyakoi dauma kaparsahiton do pangabati dia kaulon nasida ulaon las nirohai asa sikop nasida laho mamestahon las nirohai pasu-pasu makayanakon nami naneng ujian dok na sedang ujian dok dia kena mengalulu perkarejuan na dok dia kena mai-mai hasil ujian na Tuhan papos rohanami salu nanang toras nang yanakon nami asa marpos ni roha di pangatur di ngulu ni akayanok nami akan naik kelas asa toktong di bagasan hatawon nasida laho marsyajar muse asa bui nasida Tuhan menggumuli aka ilmu na di parsajar nasida bohal dinasida tu tiki-tiki neneng ro pasu-pasu maaka ulon nami manang ahape ulon nami dia ka ulon na maragami pargugui hami asa marbisu kami patupahon akan duminggan muse asa tarpasu-pasu na nulan di tangan nami Tuhan ramoti huriamon ruas na namet menamagudang sa tunama tua suang soni nang aparhaladona nang akapadita dot uluan ni huria nami asa sada mahami Tuhan mamikiri akan nanuminggan di pakubasyo di tonga-tongan huriam tarlumubi di orientasi tahun kesehatian nanaing patupaun nami tu tiki-tiki na nengro ditiki na jopok Tuhan neng patupaun ni anak komu remaja na posobulung ima parhihion remaja na posobulung ni huriamon dongani akayanak kanami asabui di patupan nasida Tuhan ulau ni mamuji pasangapoko mai jala patubu kasadau di nasida asabui marhiti ulau ni Tuhan lam solhot nasida sama nasida suang soni lam solhot nasida tuho ali Tuhan di batasa di homa parpungan namion sahat tu na mangujungyan non rapoko mahami nang dina neneng mula pihami dung sidung ulau non asiru ham si sama dosa nami mangasahun Yesus Kristus jaloma tayang nami amin.
Tapi gema kor na dibuaton ni Maranatha las uduk menon pungon ama.
Pinasaha mapartikian tu anak namin na poso, madohata sosialisasi parheheon RN HGBP. Horas. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort, Amang Naibaho, Inang Pendeta Boru Hutasoid, dan Amang Pendeta Harahap. Yang saya hormati juga seluruh Parhalado HKBP Cibubur, serta yang saya kasihi seluruh jemaat gereja HKBP Cibubur. Saya Lindon Silalahi, selaku Ketua Parheon Remaja Naposo HKBP Cibubur, ingin memberikan informasi mengenai Parheon Remaja dan Naposo HKBP Cibubur. Tema Parheon kami di tahun 2022 adalah Our Youth atau Masa Muda Kami. Melalui tema ini, kami secara khusus ingin menceritakan mengenai kisah kesehatian kami dengan Tuhan dan dengan teman-teman sepelayanan di masa muda. Pada Parheon tahun ini, ada hal yang menarik, yaitu kami menghapus sistem pertandingan antar week. Hal tersebut bertujuan untuk meningkatkan persatuan dan kesehatian di antara para remaja dan Naposo tanpa membeda-bedakan week. Adapun rangkaian kegiatannya adalah yang pertama, ibadah pembuka tanggal 18 Juni 2022 di HKBP Cibubur, lomba seni yang terdiri dari vokal solo, open casting, dan lomba make up tanggal 2 Juli 2022 di HKBP Cibubur, lomba futsal pada tanggal 9 dan 16 Juli 2022 di Malaka Futsal, lomba bulu tangkis tanggal 23 Juli 2022 di Gor PKP, lomba tenis meja tanggal 30 Juli 2022 di HKBP Cibubur, donor darah tanggal 6 Agustus 2022 di GSM Gloria. Dan yang tidak kalah penting, acara puncak Parheon yang akan dilaksanakan pada tanggal 27 Agustus 2022 di HKBP Cibubur. Maka dari itu, kami ingin sosialisasi ke setiap week. Besar harapan kami agar Amang dan Inang dapat berpartisipasi dan turut andil dengan membantu kami dalam mendata serta mengajak para remaja dan Naposo yang akan berpartisipasi di kegiatan Parheon ini. Saya mewakili seluruh anggota remaja dan Naposo mengucapkan terima kasih atas waktu dan tempat yang sudah diberikan kepada kami, sehingga kami dapat menginfokan dan memanggil seluruh jemaat untuk berpartisipasi di acara kami. Demikian kiranya yang saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf jika ada salah kata yang terucap. Kiranya Tuhan yang melancarkan semua kegiatan ini dan nama Tuhan semakin dimuliakan. Atas perhatian Amang dan Inang, saya ucapkan terima kasih. Horas.
Maredema hita sebukude 110 ayat sada doho opat. Asini roha madihamu doh dame sia dewata mata doh tianana na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhna dia manami nanami di naposo sang songonima nang saluhna ruas ni huria nama dohoti melalui live streaming. Hatan itu hata nagabe berita nauli di hita ditikioni mana tersurat di Yesaya bidu 65 ayat sada rodi ayat sia. Ta pehutihut hujahahami. Yesaya 65 ayat sada rodi ayat sia. Sono mahatana. Akka naso uso diau nasailaon. Ido mangaluluyau nuaing. Jala halak naso mangaluluyau nasailaon. Nunga jupak saau. Nikurutu bangso naso pajujo guarhu nasailaon. Disodoau. Sahu pahere bang do tangaku dua camani patari tu bangso na juking. Akan nabadalani dalan nasuringgan mangihuto pikiran lomo ni rohana sadiri. Lomo ni rohana sida sadiri. Tu bangso na totong pahere masu dia rupaku. Akan namamele di bagasan akaporlak. Jala manutung daupa di atasnya kabatu na minasak. Akan nahudul dia ke perbedaan. Jalamar malam dia kaliang. Akan namangat tujuh babi. Jalam merisi hua-hua habiason. Akka sawan nasidei. Lam lidot nasida rupi. Disimaho. Unang jonok kutuau. Aina badia duau martibak koko.
Iko gabetimus di bagasan ngukuro akan nasida. Jala gabe api na marsigorgor manipatari. Idama tersurat do di jolokku. Dang taga musipau da joloku balason. Sai balosonokku do tutu tuapun nasida. Hajahato muna sadiri. Rabdot hajahaton yakko opumuna. Ninna jahuba. Akan manutung daupa di pucinya kadolok. Jala direheyau di atasnya karubian. Di baheni suhatonokku maupani pabenan nasida najulu tuapuan nasidai. Songonod dohatani jahuba. Songot tuak nabura binuat jupang ditaguk nabaso. Gabi didok. Unang ngago. Ayadong do pasu-pasu di bagasanna. Suang songonido benokku. Alanyak kana posokku. Datung saluhut nasida agokku. Jala au parohon sia Jakob boni. Jala sia juda sahalak sitian akadulokku. Ay kojol manahu piliti. Maniat tanui. Jala akan posokku. Maringanan disi. Ima sahana. Horas madihita saluhukna. Jadi di sada perpunguan, di sada pesta, makatai do sada ama dohot sada perhaladu sambil merdalam marupani pestai sambil minum kopi marupani amat tahun dohot perhaladui bangi hutop paradatoni sekaligus menasida asik marsi taringotan marsi rarian iro amat tema tu perhaladui setabi amang perhaladu nami ay sorong kuberang lapatan ni namar Tuhanon dangarong lapatan ni namar Tuhanon betul tu sungguh perhaladu mabigi terus sungguh nasi tak dong ay masuk maharo dan marlapata Tuhan tidak ada bagimu artinya Tuhan apa maksudmu indah perhaladui ay parona amang mak angku nama hati terus do nama sahib terus do na bunuh diri terus do na kecelaka terus do dan gabe dong marna motok rupani malapatan naruk Tuhan ni yang lapatan naruk Tuhan ni da gabe songon na sutabu pakilalan ni perhaladui do masu ni hatani bayo ni naruhana rupani alay dak pigaliling iturin na perhaladui ma kibetulat tukang pangkasi bana amat tay ay saru para song kamu tukang pangkasi ay hamu besorong lapatamu inda 40 tahun nahu amang perhalado nami tukang pangkas idok korang marlapatan ni inda ay dong lapatamu dah tunggu 40 tahun tukang pangkas sodang lapatamu aro maksudmu song emosi mu sebana aro maksudmu Parau mani, idok koko 40 tahun mau tukang pangkas, bereng mani nyan, gajakin ubuk na, nyan, gajakin ubuk na, amma bereng ni, sunguna marhapa lubuk ni, nang lapatamu na tukang pangkasin, baru matai do imana sunguna, ay butiro to ngamang dah, dak sesudi pangkason, ang golomoro ana gajang ubuk na pangkason ni dah, jalai perupani naroti baru pangkason. Ima tikosna narutui bado pangkaso songonima Tuhani narutui bana do hatani tu hatta pe mandok Roma hamu tu hamu kana luja jalan nasorat hupasonang pe hamu ayang kusororo hamuna unang dang marlapatat Tuhani Tuhan menghimbau Roma hamu turpuk tom mandok disod doau
Alai memang odes ada sunggul-sunggul tu hita, malu tidak terpuk tahun perlawanan di pataridahon bangsoi. Pola didok dison bangso na juking ninna rupani. Karena mereka sengaja melakukan perlawanan. Disoddoau si baluahamu. Alai mereka tidak peduli. Perlawanan di pataridahon nasida. Molo didok dison ayat tulun tu bangso natotong pahehi rimasu dia dubakku akan nama mili di bagasan kaporlak jalan manutung dopa di atasnya kabatu naminasak maka perlawanan ini arong piga-piga perlawanan na pinataridon nasida disoddoau debatanda jauh-jauh tu bang sonai tapi mereka melakukan perlawanan merhitin perjulo perlawanan ini mamele di bagasan porlak manutung dopa di atas batu naminasak mamele di bagasan kaporlak bangso ni debata mamele debata di bagas jorodo umat Tuhan beribadah di bait Allah. Alai halakon sengaja do nasida didok mamili. Alai diperbeda do nasida. Diporlak do nasida. Manutung daupa di atasnya ke batu naminasak. Batu naminasak. Terakhir te batu naminasakon. Batu naminasak. Batu bata itu secitong nak. Akka perkakas na dibagas joro suri siya masdo. Dan masa gait-gait inganan alat-alat yang dipakai untuk menyembah Tuhan itu bukan sembarangan. Akana siya masdui, siya logam mulia dui. Tapi mereka memberikan persembahan sian batu naminasak. Jadi juga ada orang tapak-tapak na manang aru teh nebel gei. Talam ningom mak talas siya masdui. Alai nasida siya batu bata ribani. Mereka melakukan persembahan, tapi tempat persembahan ini ima tersongni marupani dang namar haduhuan. Nama baik perlawanan do nasida marhite nama ngatun juhuk babi. Sa sitong na hati hay dang buy panganon. Songo tadda bangsun di debata diatur hodo dang buy mangaton babi. Alai sengaja do nasida mabab perlawanan marcite na mga tujuh babi. Jaladong do siya nasida mabiyar. Tong do songon na borak roha nasida rupani. Arang buyan lango ni. Hulak kuwa na ima inna rupani. Akka na mga tujuh babi. Jala marisi huwa-huwa. Habiyason. Akka sawan nasidai. Jadi ada songon tempat ni supi, dang yang lang nasi dia daging nahi, huan omak, nang gua pala des, sautik pe, dang dosai, hera songon ni marupani. Ada yang langsung melakukan perlawanan, baru bolwalang, inna, adung dari ba, dang langot tay, huanai ma, sador gup tersongi marupan. Inilah melakukan perlawanan. Jalan borak musi didok ayat 5. Lam didok nasida dope disimaho unang jumonok kutuau disimaho mereka sendiri berkata unang-unang satu tuson seolah-olah Allah itu mereka batasi unang-unang tusokku najis matuhani nasida berdia songoni maka perlawanan nasida
Nang boy sotong satu tu son, nang boy. Ima balgani dosa nasidai memperlakukan Tuhan sengaja. Ibu tu nasida dui. Alai di patakang nasida do rohana. Alani do marimas debata mamereng nasida. Tabayak kumajunwang hita di tonga-tonga ni keluarga pe mole dok kona mai hatana tuak kaina dak perduli inai pasti do muru kamatay. Mole do inatay hatana tua matana habedang songon ya tureho na matay pasti do tersinggung akainai. Haru anak tay. Mole do anak tay tu hita na toras songon na suta perdulihon. Mereka juga tersinggung. Songon ido nang Tuhani. Marimas do ibana mamereng bangsoi. Alai nang tay dari son di tonga-tonga ni ramas nai. Hulak koma di ayat 2. Bohado de bata merespon rimas nai. Saihu pai herbang do tangaku. Mani batari. Tuaka bangso najuking. Luar biasa. Saihu pai herbang do tangaku duaca. Mani patari tu bangso najuking. Sadi pai herbang ngasong ni takang na. Alai sai herbang do tangan na. Saya songon nama kaul. Dan itulah gambaran Tuhan Yesus yang disalib itu. Gatung tangan na songonon. Itu adalah gambaran bagaimana Tuhan menunggu kedatangan kita untuk dirangkul oleh kasihnya. Jala tarida doi di antara na dua natar silangi. Uju gatung do tangan nai duaca. Ise masih haulokku. Ise manaulo mulak. Alai Roma nasara mandokon molosahat to Tuhan tuhara jombi buah nau tangan itu langsung merangkul sadariot do horap do tahu alai nasara naik mulu betul de toko anak ni debata balua mana ngotong maka rangkulan itu tidak sampai alai kon naulorodo ise naro Oma nang sunggul-sunggul tu hita saluhu na halak narodo. Berkat Tuhan itu sampai ketika kita mau datang padanya. Molobodo honok kugabaran rupani atar songo patsurdi. Oma rupani ya patsuri. Roma aiki. Iko masuk do hita tu patsuri. Iko tatareho do guting tai tanggurung tai tu patsuri. Asa sobu, asa lubang, asa tabu pakilalan na maridi. Alay songoni pitahu gugu ni patsuri. Pinazonok, pinadaw, pinajurok, laso sahat. Taksahat tu hita. Alanima pirma todim. Manangaha penamasa na tabulus di perdalanan di ngulut tahun. Unang may mabedaw hita siya Tuhani. Alai pirma todim. Odo naridok. Uy opak do tenak kaning. Pirma todim. Kita harus kuat, teguh menjalani hidup ini dengan keyakinan. Pasu-pasu ni Tuhan ido hita asal ma roh hita tu ibana. Tajakkum ma. Terima kasih Tuhan. Tajalomai. Terima kasih Tuhan. Habelgam ni Jehovah. Somar lapatan. Molosoro hita mandapotong. Tangan Tuhan. Dua-duanya diangkat. Untuk memberkati. Ima habelgauna. Alani salinari tadok mamau leate kita berterima kasih pada Tuhan pirma todita manang dipek kanamasan na tabulus tarlumubi masatu partikiata si sonarion sari marsika suri doaka situasi keadaan nama bekita si pata songon na tarutohon
Tengok mak, isi nau so-so, isi nau loro, itu akan mendapat rangkulan Tuhan. Tapa jonok mak, tapa sohlok mak. Asa sahat hal-hal di Tuhan ini, makokop pita, mangalih gogo, mangalih pos niroha, mamulus perjalanan di ngulut tahun. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan. Di pengot todo kami, di perjalanan di ngulu namion. Si pata songop bang suminda juking, nama daw, nama ngalo. Si pata songonido, solot turohanami, alanya kanamasan na hubulus sami. Daksonang rohanami. Gabi hututu kami lomonami, gabi manibil kami. Alay marhiti hatam, nasa ito tong hebang tangami lau majalo majakkum mamasumasu akan naulorotuho. Hatami matutu pengotok kami. Asa terus pirtod dinami. Manang dia pihak kanamasai. Dangi mengabati lakanami. Alay dia penamasai. Lima pajonokun pasol hotok kami. Asa jonok tuho. Asa gabi sahat tuhami pasu-pasumi. Mau lihat madiho Tuhan. Ali Tuhan nami marula-kulat dohami mangidu asini roham. Pasu-pasu hami. Pasu-pasu salu ruas ni huriam sedat dana sudah matua. Terlumubi matutua li Tuhan. Pasu-pasu karuas ni huriam na di bagasa persahiton. Nang namak kasihol ya kapinopar. Di dok hatam hebang do tangamu. Ala ni pasu-pasu Tuhan. Akaparbuin ni burtian. Asa sahat tunasida. Pasu-pasumi. Jalonna, jakononna di rumah tanggana. Perdosa dohami Tuhan. Alanisi sama dosa nami. Asa tamahami di julub. Marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita huhut pasahaton piliata.
Ayat tolu jongjok kita. Aku aku reda. Rak mahita martangiang tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, sai pirbadi maguarmu, sai roh maharajaunmu, sai saat mau menurham di Banu Tongon, songon di Banua Gijang. Lehun matuhami saderun hongoluan siapa hari, sai sama dosa nami songon panesanami, di dosa yang nomor dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan, balua mahamisyan pamanggut. Unak pun harajaun. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot kolong ni rohani debata ama dohot parsauran ni toddi parbadia imam mangaramuti hamun saluhuna.